ti Masakbayan. Ada ko nanang, agmano ak. Kasya na ka ti Diyos, anak ko. Narabyan ka mo ta si Mangpet. Adape ngamin inring pas mi kadagiti kaadalak anas kan ama isubmitar inton bigat. Sigurado anabannog ka man nga ruden, Pia. Da kayo ket di ananang. Amo ka narigat ti trabaho yo. Sapay bumaket kayon. Saanan akas idi ti kinapigsakan kinaandor yo iti trabaho. Nairwama kon anak ko. Dekadan akas to iti trabaho. Sana bali, tadandani kan agturpos iti kolehiyo, Pia. Wan nanang, kat agtrabaho ak adagos apaman ang makaturpusak. Iti kasta, agsardeng kayong tumutang agtrabaho. Siya kung ti makaammo kada kayo. Ay na, una yan anak ko. Nagmayatan adeng ganday ta nga ibagbagam. Ngamno ita, ti panagadal mo pa iti into narem. Ipamay sampay ti atensyon mo iti panagadal mo tapno makaturpos ka. Kalpasan na, di tanto na panunutom ti maipapan iti panagtrabahom. Tapno maisaganaam tinarimat a masakbayam, anak ko. Sis, ada ka lagayam dito ay. Itay pasap sa pulang ka. Si kamat gayam sis. Apay, ada masapol mo? Anya masapol? Awanan niya. Kaya't kala kumakasango ag merienda. Ag-review ka man kaya man. Kasano, umadanin ti finals tayo. Kaya't ko ama-maintain ti grades ko. Iso masapol nga ag-review ak. Sus, nakalalaing ka lang arutin. Awanin tinas ka na panagna kami ti bagim. Sigurado nga graduate ka with flying colors. Sapay kumarod sis. Iti kasta, maragsakan mo't ni nanang ko. Ay na, sigurado dahi ta sis. Mapunas amin arigat na no makita na nga agturpos kan. Ay, kamaudyanan na. Ag-graduate tamot laangan. Talaga akayat ko nga minon ti agtrabaho. Asino kumayat ti saan ang mga iyan? Ay no, kaya't kumatan tapno adanton ka bukbukudak a kwarta. Magatang kung tumatan ti amin akayat ko, sis. Siguradom lang, para iti bagim ti pampanunutam. Of course. Sika talaga. Adaman din sa bala akal papananti komentom, sis. Palpalagipan kalaang, lay. Narigatan. Ama, no saan tong agpaikan ka ti pagbanugam? Hay, nako, Pia. Brainy, to'y friend mo, anya. Sana ka basta-basta agpaluko kadagiti tattawa man ang gundaway. Rumbang laang. Ala, umay ka nga ro dun. Takuyugan ka nga agmerienday di kantin. Tapno awan mat ti makunkunam. Nay, ada kamot nito'y arubayan niyaw nga agroro out ka sinsen. Apay, awan ka di trabahom ita. Awan manong, day off ko ita. Apay nga ron di ka aginan na. Kakaiso na nga awan trabahom. Nagadong aminin tinagtubo aruot di arubayan, manong. Iso na panunot ko man adalusan. Saan nga min amasango ni Pia? Takanayon nga agripaso tunggal sumangpot dito'y balay. Aywan, saan ayang aggraduaran ni Pia? Wan manong, dandanin ti final exam da. Kalpasan na, graduation danton. Ay na, naimbaglaengan ata na ikagumaam ang napaadal di anak mo kasinsain.
Kakaasi ka nga agjan-janitress iti pagpapaayam a pagadalan. Sana bali manong, tamanula atawanan kalpasan ti panagturpos ni Pia, agretiro aktumatan. Rumbeng laeng tapno makainan na kamatan. Agasang may day taarigat mong agmaymay saan ang isakad iti amin. Kapilitan amanong, tanasapa mo't apimusay day di asawak. Nagpatingga aklaang mo't iti sekundarya. Jakpay na ilipas. Iso ang nag-asa takon ta nakastrukak pa iti kas di at trabaho iti day di pagadalan. Uray kaskasano, permanente. At danamnamaak asweldo kada kinsenas ken katapusan. Wan matakit di kasinsen. Dayawan ka ta kinabaalam day ta trabaho tapno magbiag mo lang ni Pia nga anak mo. Ita dandanin agturpos iti kolehiyo. Makaaliwak say kantaon kasinsen ta mapagturpos monton ti kakaisuna nga anak yaw iti day dinagawanan nga asawam. Umay kamanganan anak ko, madamdaman ton nga ituloy mo ti agripaso. Nanang, nagadungamin ti rumbang ama review. Sapay mangrugin ti finals minton bigat. Kargaan pa'y day tatyan mo Anya nga iti pamigsam nga agribyaw no mabisin ka mat. Ala umay kanta nakaluto akon. Nanang, anya ka diti masida? Tinola anak ko, imay nangyag itay na angkel mo aklaro iti native amanok. Naimbagla ka no apang ramanan taado ti tarakanda ka ni Anthem. Ay na, nagsayaatan. Naimas day tananang. Naimbaglaan ta saan naimot da Uncle Claro. Sigud mo't anak ko, naparabor dagiti nga agasawa. Nala umay ka nga rodon, apag iso tanapudot pa iti sabaw ti inlutok at tinula. Naikarkarigatak a pinagadal ni Pia nga anak ko, babaan iti panagtrabaho kas janitress iti may sa apagadalan, adu arigat a napasarak. Ayap ko laang apumintas mat ti masutbayan ti kakaiso ng anak ko. Nasaririt ni Pia, mauray makunaan na dagsan ti trabaho, tapagadalan ti masapol adalusak, jak pulos marik na ti bannog ko iti agmalmalam a panagtrabaho. No makitkitak ti lang ti anak ko ang maragragsakan, tama itultuloy na ti panagadal na. Para mamin kanyak manang, tila ang edukasyon ti gaman nga amok ang mabalin ko maipatawid iti anak ko. Takas iti nakunakon, jak kayat ang maipadak ang nak ni Pia, anad patingga aklarutan iti sekundarya, jak pay na iring pas. Aging ga iti makalawas laang ng tipalabsan, kat agturpusan ti anak ko. Nanang, graduation min inton umay alawas. Masapol nga agabsent kayo iti trabaho yo tapno makadaray kayo iti graduation ko. Ay, anak ko. Mabalin ayamot ajak mapan, kat day ta tinabayag nga inururay ko. Awan ton ti parikot yo, nanang. Siyak man ton ti manggad para kada tayo. Iso nga ikagumaak ti makastrukto at dagos iti trabaho. Uray aginanakan to pay mo't apia. San abale tadaak pay mo't lamang manggad.
Kan maysa, mamati ak analakalaang amakastrat ka iti trabaho. Saan na masapul ti ina na, nanang? Kapaalakmat. Kinapudno na, itapay laeng, agap-aplaya kon iti trabaho. Taapaman nga agturpusak, apag isuntumot nga dadagos mastrakak at trabaho, no bilang maawatak. Ay unay kan ay Pia. Anya pa'y ngay ti inanam anak ko. Saanan ang masapul ti ina na kung naklangarodan, nanang? Sa anak mo tanaban unay? Kabaalak daytoy. Ay na, nagsaya at kakit din nga anak. Sapay ko matamalagi na yun day ta kinasingpat mo, Pia. Ikarkararag ko day ta iti Diyos. Nalpasan ti graduation mo, anak ko. Maragsa ka nak unay na nakaturpos ka mutlaangan. Agyaman akmat kada kayo, nanang. No saan agapo kada kayo? Kadagiti ado a sakripisyo yo. Nalabit a sa anak a nakagradwar. Inkarik iti pimusay nga amam. Nga ituloy ko dagiti arapa at mi paraken ka, Pia. Parabor na ka ti Diyos kada kami. Nabayag nga inkarkararag mi amaadaan kami iti anak. Kalpasan ti sumagmamano atawan, apaman ang nagkalaysa kami. Saan kami anaawanan iti namnama. Agingga iti dinengeg ti Diyos dagiti kararag mi. Kat simmang ba ikakada kami, anak ko. Nanang? Ang daksang gasa at takalpasan laeng ti 5 atawan, kalpasan anay pasngay ka. Pinanawan na tanday di amam. Nasakit day di apagteng. Ngamsikatin ang patibker kanyak, tapno lumaban nga uray agmay may sa akon. Kat ita, nasupapa namin a sakripisyok. Gaputa datong palen ti arapaap mi iti day di amam para ken ka. Iso nga inka gumaakmat ti maadaan adagos iti trabaho, nanang. Tapno makatulong akmatan kada kayo. No asino ti umuna amang hire kanyak kadagiti nagaplayak, ison ti pagsirekak. Talaga ngamin akayat kunti makatrabaho adagos. Adan awag ti may sa adakkel a hotel a nagaplaya ki Manila. Naawatak, nanang. Kasta ka di anak ko. Ay na, maragsa ka nakparakan ka. Kaano ngay amang rugi ka, anak ko? Numabalin, mangrugiyak ka nun adagos. Ay, uwan gayam, nanang. Masapol nga ag naudak ijay. Ada apartment nga ipaayda pag naudak. Kasta ka di, Pia. Ang kabailam nga ta. Sa bali ijay Manila, anak ko. Sigurado ka kabailam ti agmay-may sa ijay? Kabailak, nanang. Daito iti may sa nga inarapaap ko at trabaho. Ti makasarek iti may sa adakkel a hotel ijay Manila. Sa anak nga agbalin at ubeng kadagiti arapaap mo, Pia. Sige, mapan ka. Awan problema kanyak. Di nakpagdanagan ditoy. Sigurado kayo, nanang? Wen, anak ko. Basta aganad ka ijay. Di mo baybay antibagim, wen. Wen, nanang. Awagan kayon to akanayon. Tapno mo yun anya ti mapaspasamak kanyak iti panagtrabaho ijay Manila.
Good morning. Good morning, sir. Kaslay talang ang makita ka ditoy. Kanayo na nag-check-in iti daytoy a hotel tunggal ada conference ko ditoy Manila. Ngam italang ang nakita ka. Kabarbaro akla ang ditoy, sir. Kastagayam. Itay pa dengdenggan kayo iti rumboy nga agsasarita iti Ilocano. Tagano ka? Taga Pangasinan, sir. Ilocano dagiti parents ko. Okay. Well, Ilocano ni mother ko. Ngam, taga Cebu ti amak. Isong ay jay kami ngag nanaed. Ilocano kan Cebuano ti sa umi jay balay. Iso analay nga ngagsaw iti Iloco. Nasaya at mat, sir. Taadagayam padami nga Ilocano ditoy. Ag-check out kayo gayaman, sir? When? Nalpasan ti dinarayak a conference. But, I'll be back. Especially tadan namamok ang napinta sa balasang ditoy. Sir. Okay, I'll see you again. By the way, siyak gayam ni Raf. Siyak ni Pia, sir. Nice to meet you, sir. Katsapay ko matagsubli kayong tumanan dito'y hotel. Kasi tinaibagakon, I'll be back, Pia. See you soon. Kat ijay matan ang nagnaad. Namkas iti Karina, kanayon nak nga awagan kan kumastaan. Naragsaka, takayat unay ni Pia ti pagtrab-trabahuan na. Tanayon na istriyaan kanya, kada umawag, na adon dagiti namamo na a prominente at tao amapmapan iti hotel a pagpapaayan na. Pasaray agawid mati anak ko tunggal adamaala na abakasyon na manang. Aging kaanadanon ti panawan a panagretirop matan iti pagtrab-trabahwat a pagadalan. Nadlagos pa iti eldaw, aging kaanadlaw ko asaan matan na agaw-awid ti anak ko. Aw-awagan na klaangan, kat kanayon na nga ibaga a busy da iti hotel a pagpapaayan na. Iso maawan panawan na agawin. Itatanayam amukan iti parents ko. Saan ka siguro niya agduado kanyak, Pia? Mababain na, Kraf. Nagbak nang kayo. Kasla saan na ka maibagay ang maikamang iti pamilyayo. Oh, come on. Anya ko matibagbainam. Nakita mat. Sana matapobre dagiti dadakkel ko. Nagapuda mo't iti kinarigat. Iso nga muda ti makilangan iti padada tao. Agpada man iti estado may iti biyag wano saan. Day tangarod ti pagbainak. May saakla nga empleyado iti hotel a pagdagdagusan nyo. Pia, awan ti problema iti dayta. Tinapatagkat agin inayat ta. Seryoso akin ka, Pia. Sikat kayat kong ay kalaysa. Mga numakmakla at kalaang, Raf. Ado ti babae di ta maibagay kan ka. Padayo ang nabaknang kan nagapo iti prominente a pamilya. Apayasyak pa'y tinapilim nga inayat. Diyak mo, Pia. Basta ti amukat ay ayatan ka unay-unay. Inayat kan ididamo pa'y lang nga pan nakakitakan ka. Kat sapay la kuma, takasta kamat kanyak. Kasensain, kasla na bayag saan ang nagawid ni Pia dito lugar tayo
Ay na, makumikom iti trabaho na manong. Kanayon ba't nga umawag, iso ajak agdanag taamok na saya at ti kasasaad na ije Manila. Nasaya at mat nga rod ano kasta. Ang murumbong kumamait, nga iberukan na iti oras ti amin tapno makaawit kat umay nakamot iliwan. Sana bali manong, mamati ka mapasamak tumutlan ay ta. Tinapatag kanyak, amo ka na saya at ti kasasaad ti anak ko iti panagtrab-trabaho na ije Manila. Kat amok nga agawid tumutlaang dayjay, apaman amawayaan, tapno umay nakiliwan. Pia, kaano kadayam amuna kiti inam? Nabayagan na kidawag kan kadayta. Kaya't kumuti na mamamot agbalin to a mother-in-law. Hakwa. Busy ta ngamin iti lugar ti kabsat na nga da negosyo na. Amumutan ti negosyante akas kada kayo. Kanayon ang makumikom. Ngam, naibagak mutan iti inak, amapantanto iti lugar mi. Tapno mamamumutan. Kasta ka di? Okay, sikat din makam mo. Ibagam lang no kaano ang masango data, tamapanta dagos. Talagang amin ang magagaran akon ang makaamam mo iti inam, Pia. Hello? Pia, ni Uncle mo aklaro day tao. Ha? Pinimawag kayo, Uncle? Masapol nga agawid ka. Masakit di inam. Manunga aldawan, anak adalay. Anya? Apay, anya tinapasamak ka ni nanang, Uncle? Nalabit, aga po itinalaos nga iliw na kan ka. Isa akilat apim mabati resistensya na kat nagsakit matan. Kanayon kung amin amakita nakatugaw iti arubayan niyaw amang uray iti isa sangpot mo. Uncle? Apay namin anabayag, adi ka nagawin, Pia. Nalipatam sa matan ti inam. Kanayon ko nga ibaga nga awagan na kangam, di na kayat. Amangan ka doon maistorbo ka iti trabaho. Pasensya kayo, Uncle. Agpakadak iti boss ko, katagawin na kadagos. Makamo kayo pala kumakaninanang, Uncle. Well, Pia, di ka madanagan. At na nakabantay ka ni nanang mao manipod nagsakay. Sige, orayan ni nga ron di pa nagawid mo, kaanakan. Oo, Uncle. Agyaman akmanan ka na kayo. Apay kaya't nakakasarita, Pia. Kasla importante law na iti ibagama. Pasensya kan, Raf. Amo ka busy ka iti conference a dinarayam dito Manila. No, okay lang. Basta para kan ka. Anyaya ti pagsaritaan ta. Agpakadak kumakan ka. Ha? Agbakasyon nak iti sumagmamanong aldaw. Agawidak ngamin iti lugar mi. Ne, apay akala ti panagawid mo. Adda ka din napasama kiti inam? Imawag ni uncle ko. Masakit ka no ti inak. Anya? No kasta nga rod, sumurot akin ka, Pia. Saan mabali na baybayan kang agbiyahe agmay sa? Masapula ka duan ka. Kan panawon mo't siguron, tapno maamamok ti inam. Kwa,
Raf. Jay, ngamin. Apay Pia, adda ka di parikot? I'm sorry, Raf. Darong mga maamu-ama. Kansapay ko matasaan tong agbaliw tirik ng kanyak. Apa man amaamom ti kinapudno. Maipapan iti anya. Saan apudno ang negosyante mo, tinak? Marigrigat kami laang. Nagpaay adyan ni Tres iti may sa pagadalan tinak. Iti lasod ti mano atawan. Tap na mapagadal naklaan. Pagkawanan nak na naglibakakan ka. Pia, Nagamakak nga ang mga no panawan nak. Namaamam amarigrigat kami laan. Amo ka sana ka may bagay iti pamilyayo. Nga may ayatan ka unay. Diyan kaya tapagtalikodan nak. Apa man na maamam ti kinapudno. Di mo ko mapanunutan aga po iti kinabak ng iyo iso nga inayat ka. Naglibakak. Gaputa nagamaka kapanawan nak. Amo ti Diyos, asum ka tirik nak. Tunggal ilibak ko kan ka ti maipapan iti inak. Napatagunay kanyak ni nanang. Kat pagbabawyak ti naramid ko. Nabayag asaan ka nagawawid. Gaputaam ka nga mga no ipilit mo ti sumurot. Kat maduktalam ti kinapudno. Bagawan anak Ram. Kat nakasagana ka mga klon iti anyaman na pangantan mo ita. Maawatak na sinaan na kon. Kat waswasa mo ti relasyon ta. nalpas ka din, Pia. Naibagam ka din amin akayat mong ibaga kanyak. Awan ka din ti liblibak mo. Awanan, Raf. Naipudno kami nan kan ka. Kayat ko asakbay apo manawak. Maamwa akong ti pangatan mo. Tapno amok na dapay subliak ditoy. Uwan no awanan. Ay ayatan ka unay, Pia. Kat ibagakan ka. At dapayon nga inayat ka ita. Tanaamwak ti amin, manipod kan ka. Anya ti kayat mo asawan, Raf. Sakbayan nagdatonakan ka. Amo kung tipod mo kinataom. At din natukak anapan iti lugaryo. Nukasta. Wen, Pia. Nabayagan nga amok ti amin. Isa ka na nga ipilit ko kan ka amapanta iti lugaryo. Tapno mamamok ti inam. Katita, dimtungan day tagon daway. Saan ka agumura kanyak, Raf? Saan nakapagtalikodan? Itilaksin ti panagulbod ko kan ka. Apay ko mapagtalikod ak ti babae nga inayat ko iti kastaunay. Kasi tinakon-nakon. Nakarkaro pa'y itan nga ayatan ka. Tanapanik-nikak no kasano ti panang ipatag mo iti inam. Puno naglibak ka kanyak. Nagpamarang ka. Imbain mo ti inam ko nakmanlaangan. Ngamit ti udin ha. Riming baw tinalaos apan ang ipatag mo kan kuana. Kat dayta ti dayawa ko unay kan Pia. Raf, agyamanag. Ay ayatan ka matunay-unay. Ay ayatan ka matunay-unay. Alam, Pia, huston. Punaso mong dagitilwam. Nas ka na mapantay tamot lang iti lugaryo. Masakit tinam kat kasapulan na ka. Kanwes ha? Magagaran ak unayan amakam amukan kuana. Sika ka di nga agpayso da ita. Pia, anak ko.
Siya nga agpaiso nanang. Ada akon. Agmano ak nanang. Kasya na ka ti Diyos, anak ko. Agmano akmat, nana. Kasya na ka ti Diyos, Barok. Sino ka kadi? Nanang, iso ni Raf. Kaayan ayat ko. Kan agbalin to amanugang yo. Ha? Ay nakababain anak ko. Nakita na ti kinakurapay ta. Kas makita kiti lang na. Nabak ng da anak ko. Agpapada ti tao, nana. Ha? Awan tinabak nang. Awan mo tinakurapay. Ti importante, kat agpipin natin tayo. Saan kami maikari kada kayo, Barok? Nakababain ka dagiti naganak mo. Akas laang ka ni Pia ti agbalin nga asawaam. Aawan maipanakalmikan ka, Barok. Saan nga importante day tanana? Ay tagta anak yo. Kat iso ti kayat kung ay kalaysa. Isong agpaimbag kayo. Tapno mapagsasaritaan tayon ti may papan iti kalaysa mi kan ni Pia. Nangagyo mo ti imbag at agbalin to amanugang yo, nanang. Iso nga agpaimbag kayo. Amo ka siyak ti makagapo. Iso nagsakit kayo. Naimbagan ako na anak ko. Apaman na nakita kayo. Ay, kunak no nalipatan na kun Pia, anak. Pakawanan nak, nanang. Saan ton ang maulit tinaramid ko? Saan kayo ang mabalin na pagtalikudan? Napatag kayo unay kanyak, nanang. Kat saan kayo itong ngagsinang aginanana? Taapaman na makapagkalaysa kami kan ni Pia. Isurot da kayo ton iti sa di naman napapanan mi. Kan pag naidan mi. Patpatgan na kayo unay ni Pia. Iso napatid kayo maten kanyak, nana. Ay, naagyaman nak no maikari kami kan kabarok. Kat itapay laeng. Ipaikon ti bendisyon ko kada kayo. Iti panagkalay sayo. Kananyaman a plano yo para iti masakbayan nyo. Ay, dispensaran nyo. Nalipatan kayo mo't ka na pinastrak. Umay kayo. Dumanon kayo, anak ko. Amo ka na banog kayo iti biyahe. Sobra kayo. Namapaman ang nakita kida, kan naamwak ti panggapda panagkalaysa, simmarantaa kat namin pinsan ang nagyambagak iti sa gubanit ko. Saan mat na inlibak ni Pia ti amin ang aramid na manang, nang runa ti panagpamarang na iti kaayan ayat na. Kinid daw na ti pamakawan ko, tasigun kan kwa na, inlibak na kano mainana. Nampara kanya, sa bali ti kayat asawan ti panangiribak iti panagpamarang. Ket dayta ti enlawlawag ko kankwana. No pay kasta, nalauslata ti panagbabawi na. Iso binadbagak ti anak ko, tapno saanan ama ulit ti panadbiddot na. Nagkalay sa narodapia kan Raf. Kagpasan na, eng kagumaanda ti gimatan iti balay da dito'y Manila, na iso ti pagnanaodan mitan. Nanibamon damat iti bukod da negosyo, na iso ti pagkakumikumanda nga imatmatunan. Siyakmat manam, makumay kumak ang mga awir iti apo, kabayatan ti kaawan da diti dadakkel na. Nasaya at mat ti panadtutunus may kadaditi abalayak, apasaray o may agbaasyon ditoy, tapno iliwan da ti apo kumi. Isa na laos ti panadyaman ko iti na marswa. Gapo kadaditi parabor na impaay na kanya, tanpasan ti panadmaymaysa, anang isakad iti panadbiadmi nga adina.
Sapay la kumamanam, ta nakaibati iti nabalito kan nga adal ti insalaysay ko, dito'y programa yo. Naiso ti pagaayat ko adandangan, kabayatan ti panangayaywan ko iti apupol. Maragsakan at itinagbanagan ti kakaiso na anak mo. Natungpan ti inarapaap mo anasaya at apagbalinan na, gapumatlaunan iti panagsalukag mo, na oray na sapa a pinanawan na kayo day di asawam. Dayawan kapagayam ko gapoy tinasaya at agalad, kan kababalin, na iso matlati kamrunaan a makagapo, no apay anasupapakan amin a sakripisyom iti kalabas. Sapay kuma, tadtutuloy iti kinaradsakyo, asang kapamilya. Ti Masakbayan. Itatamay sa ako na soldado nanang, tatang. Makatulong ak matlangan kada kayo. Ken kadagiti kakabagyan tayo, anayat at timulong tapno makalpas sa kiti panagadal ko. Maragsakan kami para kan kaanak ko. Wen anak ko, nasupapakan matlaang dagiti ado arigrig at kan sakripisyom, tapno makaturpos ka laang iti panagadal mo. May saka pa yan a soldado. Agtalinag kalata kumaan na pakumbaba anak ko. Kandi mo liplipatan dagiti tattao a nakatulong kan ka. Tapno matunoy mo dagiti arapaap mo iti biyag. Wan nanang, di kayag danag. Tanawan kayo ang naganak ko nagsakripisyo para kanyak. Kastamot ang dagiti kakabagyan tayo. Awanak kumamot iti sitwasyon ko ita. Kat pagyamanak unay dayta. Da kayo kadagiti kakabsat ko ti kang runaan ni inspirasyon ko. Kaya't kayo amayaon iti kinarigat. Anak. Anak ko, saan na kami nga obligasyon kadagiti kakabsat mo? Umdasen a makita may anasayatan tinagbanagam anak ko. Saan tatang? Ikarik. Yaon kayo iti kinarigat. Kaya't ko mapadasan yung tinarang aya pa nagbiag. Alak, pagyamanan me, no kasta ti kapanunutam anak ko. Basta agan anad ka iti ipapan mo iti kampuyaw. Agsingsingpot ka, wan. Kandi mo lipatan ti kumararag akanayon iti Diyos. Tapno tarabayon na ka. Tatang, napan ka din nag-report ni Manong iti kampuda? Word, anak ko. Nagswerte ni Manong anya, tatang. May saitan a soldado. Addan kabsat ko a soldado. Ay na, maragsakan akmat unay, Nita. Impangag ti Diyos dagiti ado akar-kararag tayo para kan ni Manong mo. Maragsakan mo't dagiti kakabagyan tayo anang tulong ka ni Manong iti panagadal na, tatang. Amuda kanumot ngamin ang nasaririt ni Manong. Kan, nasimpot pa'y. Iso apagyamanan tayo mo't dagiti timulaw anak ko. Tanuawan da, saan may akabailan na pagturpusan ni Manong mo? Amumay na makitaltalon kami laang kaninanang yaw. Amo ti Diyos, anasaya at kayo a tao, tatang. Iso nga adumot dagiti nasaya at atao, asaan anang ipaidam iti tulong da kada kayo. Sa dino ti papanama ko nam, anak ko. Nanang, naamuak namin ka ni Lydia agayam ko. Nga agkasapulan ka nun ni Nana Corazon iti mapagtalkan na nga agbalin a kahera iti restaurant na idiili. Mapan ko kumakasarita, nanang. Kaya't kumot ti sumrak iti trabaho. Iti kasta, saan kayon to na sumurot ka ni tatang iti taltalon? Da kayon ti agtali na dito'y balay, nanang. Tasyak mo ti agtrabaho. Ay,
Sigurado ka kadi anak. Ang mga nudi mo pa'y kabailan. Nanang, 19 akon. Kabaalakon. Maasyanak mo tun kada kayo. Saan kayo na sumurot ko ni tatang amapan makitalon? Agin na kayo mo tun. Total, adamot tun trabaho ni Manong Diego. Kat nukas pangarigan tawatan nak ni Nana Corazon iji restaurant na, makatulong ak tumutun kada kayo. Ay na, naggasat kami kan ni tatang yaw. Tanaadaan kami ti anak akas kada kayo. Awan ti pinanunot yo, no di ti panagnam ay to ti pamilya tayo. Kat pagyamanan mi dayta iti Diyos. Saan kayo ang madanagan, Nanang? Kas ka ni Manong, ti panagnam ay ti pamilya tayo, ti ipang pangrunak. Nadya ko nambakit. Napan nag-apply iti trabaho ni Nita ijay ilay. Wen lakay, agkasapulan kano da Corazon iti kahera iti restaurant da. Naamuan na dayta iti gayem na. Apay pinalubosam. Kabailan tayo pa'y mait. Kun may saad damat ng trabaho ni Manong na Diego. Apay naskan pa lang agtrabaho. Jacqueline apdanan alakay. Kas ka ni Manong na, kaya't namot ka no ti makatulong ka data. Ay no makastrak ka no iti trabaho, siyak ka no ti agtali na edi ti balay. Sa anak ka no na sumurot kun kay jay talon kunana mat. Ay, una yun dagiti anak na bakit? Agam nagasat ta, takas na ti kapanunutan da. Sa anak kas kadagiti da do mga anak, akalpasan nga insakripisyum ti panagadal da, nalipatan dan dagiti naganak da. At dapay kat dagiti da duma asaan da nakatorpaus ta nagpaliwawang damot gayam. Tatang! Ah, Naawat ak iti trabaho. Mangrugi ak kanon inton bigat nga agkahera iti restaurant ni Nana Corazon. aya, Ay kat nagsaya atin ngay anak ko. agam sigurado ka din iti day nga aramidam Nita. Un tatang, panawon mo tun tapno matulungan da kayo kan ni Nanang. Sumaya at tunti pa nagbiag tayo, tatang. Nakasaragap na rod akas kahera iti may sa a restaurant ijay ili. Kat ni matmanong ko a Diego, may samatan anaan-anay a soldado. Linawas ti panagawid kumanang, gaputadamatan quarters a pagyanan mi kadag iti padak na agtrab-trabaho iti restaurant. Nasingpot dagiti nagbalin na amok, nang runa ni Nana Corazon. Naglabas na rod ti sumagmamano abulan. Awan apulos ti panagbaliw ti trato kanyak. Ay nasaya ata si mangput kan anak ko. Kung akno saan ka manan nga agawid ita. Pasensya kayon, no jak nakaawid idi na palabas a Domingo, Nanang. Nagbakasyon nga minda Nana Corazon, kat ado dagiti nasken nga asikason iji restaurant. Syakmot nga minti may sa atalken da ijay, iso adya ko nakaawid pay. Nala, saan abale, tan akaawid kamot ita anak ko. Aywan gayam,
Agbakasyon ni manong mo a Diego iti sumagmamanong nga aldaw. Sakbay ka no ang maidistino iti sabali a lugar. Ha? Kasta ka di, nanang? Nasaya at mat, nanang. Kailiw kumutan ni manong. Ay, uray da kami mo't kan ni tatang mo Kan uray dagiti addem. Magagarandan a makakita kan ni manong mo. Sige, nanang. Awagan dakto no sumangpot ni manong. Tagpakada akto kadagiti amok. Agawi dak kat agtali na edak mo't dito iti sumagmamanong aldaw. Bayat ti kaada ni manong Diego. Kasla reunion tayo mo'tan, ananang. Kakaiso na kumpleto tayon to asang kapamilya. Ni, ada kayo mo, tata. Ni nana ko rason ngay. At napatingay na si Kaso na nita. Oh, kumusta kayo mat ditoy? Nasaya at matata. Mayat matitaray ti negosyo. Amom nita, nabayagan na pinalpaliw na ka. Awan apulos ti makunami iti dedikasyon mo iti trabahom. Mapagtalkan ka pa Uray dagiti kakadwam dito'y awan ti makunadakan ka. Tanasingpet ka abalasang. Agyaman tata. Ar-aramidak laang ti rumbeng. Ken kayat ko laang asubadan ti panagtalek yu kanyak. Kaya't nakatulungan nita. Kaya't ko, saan ka lang nagtalinaad dito'y Pilipinas? Kaya't mo ka di taga-abroad? Ha? Anya ti kayat yu asawan, tata? Agkasapulan nga minti kabsat ni Corazon iti kadwa da iti palayda. At dada iti Hong Kong. May sa Chinese businessman ti asawa na. Ti kagdanag tanasing putda. Tata? Lukas pangarigan to manugot ka. Da kami ti makaambong agipag nakadagiti papeles mo. Katapaman amalpas a maipag na. Makapankantun iti Hong Kong. Kumusta kayo? Kailiw kayo una yan. Uray da kami matmanong. Nasaya at mo, nagbakasyon ka. Kinapudno na ading, umayak agpakada kada tatang. May destino kami nga min Mindanao kat amang ano medyo mabayag sa akto makaawid. Ha? Mindanao ko na, manong? Ni, saan ka di delikado ijay, manong? Damag ko nga adu ka no ti maam-ambush a soldado ijay. Ading, awan ti maramidan tayo. No sa dino ti pakaidistinwan mi, masapol nga agtungpal kami. Kasta talaga ti soldado. Agan-anad ka nga rod ijay, manong Amo mi delikado. Ikararag mi iti Diyos at arabayan kan sa lakniban na kakadagiti managdakdakas. Sikapay lang ti makaamo kadananang kan kadagiti kakabsat ta nita. Nanyaman tagbalin nagasat ko ijay. Si Kanton ti makaamo kadakwada. Hanggang di kay agdanag. Tawan ti dagas sa mapasama kanyak ijay ading ko. Aganad ka nga rod ijay, manong. Bakit? Saan ka unay nga agpampanunod? Nasaya at ti kasasaan di anak tayo di Mindanao. Ay, madanaga na ka talaga lakay. No, apay mo't anay destino at dagos iti Mindanao ni Diego. Kasta talaga, bakit?
armada da iti pagilyan. Kat no sa dinaw ta ayan ti riribawk, iso ti pakaibaunan da, tapno sa lakniban da ti pagilyan kontra kadag ti kabusaor. Ay, sapay la ko mga road, tas anunay delikado iti pakaipananda. Ay na, sabali at talaga ti agparparik na kanyak lakay. Unay kalakit din ay bakit? Punasam no anyaman dagita ama pampanunot mo. Awan ti dakas ama pasamak iti anak ta. Dayta ti kanayon ko nga ikararag iti namarswa lakay. Sapay la ko ma, tawan ti dakas ama pasamak iti anak ta. Kumusta ngay mo ti trabaho, anak ko? Nasaya at mat nanang. Ay, wan gayam nanang. Ada idi jaya da nana korason kanyak. Ha, anya dayta, anak ko. Agkasapulan ka no di kabsat ni nana korason ti agaw-awir ka dagiti anak na iji Hong Kong. Kat siyak ti inrekomendada tama pagtalkanak ka no. Kan may sa, amamudak ka nun, tanabayagap mo tan nagtrabaho ka dakwada. Kayat mo asawan. Panawan na kami mo, takas ka ni manong mo, anak ko. Nanang, napintas nga oportunidad da ito'y para kanyak. Tapno mapaduras ko ti panagbiag tayo. Agasin nyo, awan apulos ti rigat ko nga agaplay, taisudan ti makamo amang ilakad ka dagiti papeles ko. Kayat mo ayat ti mapan, anak ko. Una nanang, para kada kayo a pamilya. Bakit? Ay, Day, apay ka de lakay. ay na, ay, Apay tatang, apay akasama dandanagan kayo. nita anak. Bakit? Ada ka no enkwentro na pasamak iti nagbaltan dagiti soldado kan dagiti rebelde iti nakaidistinwan da Diego. Ado ka no tinatay ka dagiti rebelde. Kat adamat sumagmamano ka dagiti soldado apimusay. Anya? Ay, Diyos ko. Ay, ti anak talakay ni Diego. Bakit? Saan tapay nga amo no asino kadagiti soldado ti pimusay? Sungag kararag tayo. Asapay lakuma. Ta saan na nairaman ni Diego kadakwada? Daksam gasat, na may sa kadagiti pimusay ni mano ko, nagsakit a panunutan, nam iso ti kinapudno. Idi damo, saan amamati ni nanang maawanan ni Manam Diego, aging ka idi ensang patdan dito'y lugar mi, ti bangkay ti kabsat ko. Kasla nadtupak ti langit kada kami iti dayde agundaway, manang. Napalalo aladingit mi, kastamat ten dagiti kalugaran, ken kakabagyan mi. Ijay ang nagsubli iti lagip ko dagiti bilin kanyak daydi manong ko, sakbay anapan ije Mindanao. Adyak kano baybayan ti pamilyami. Dagidi abilin daydi manong ko tinang patibker iti pakinakam ko. Siyaklaw nan tinamnamalan dagiti naganak ko, iti daydi agundaway.
Tatang, Nanang, itata na itabunan ni Manong. Agpakada akmat, tapatuluyo kunti agabroad. Adakan ka na ita, anak ko. Anya mo't ti kastoy, anak ko. Panawan na kami mo't gayam. Awanan ni Manong mo. Ita, si kamot ti umadayo. Nanang, para kada kayo day ti nga aramidak. Kayat ko atong palan ti bilin kanyak day di Manong Diego. Kayat ko nga ikan kayo itinarangay, ken nasaliwanwan a panagbiag. Mamangan numarigatan ka nita. Adamot na ala tayo a benefits day ti Manong mo. Makatulong day jayin, anak ko. Saan, Tatang? Para kada kayo dayjay, kan kadagiti kakabsat ko. Sabali laang di maipaay ko para kada kayo. Saan kayo ang madanagan? Kanayon kayo nga awagan. Tapno kasla daak tumatlaang itidan nayo. Ay, bala. No day ti amo pa nasaya at nita. Sanda ka nga rod alapdan. Basta ikarem, asan mo abaybay antibag ipo anak ko. No saan mo akabaalan ti trabahom, agawid ka laangan. Wan nga rod anak ko. Sana balin asan naalwan ti panagbiag tayo. Basta agdaden na tayo. Kunawan ti dakes a mapasamak ken ka. Saan kayo nga agdanag, Tatang? Kabsat ni Nana Corazon ti agbalin nga amok. Amok a nasaya at to ti agbalin a kasasaad ko ijay Hong Kong. Kumusta kayon? Nasaya at merd, anak ko. Kumusta ti trabahom dita? Nalagaan lang ti trabaho dito'y Tatang. Kat may sa apagyamana kiti Diyos. Nasingpet dagiti amok, agraman dagiti anak da. Imbilang dak akapamilya dito'y Tatang. Nasaya at nukastan dita. Ayawan gayam anak, rinugyan min ngayon patrabaho da ito'y balay. Kas itibilin mo, inaramat mi dyan patulod mo akwarta. Ne, usaran nyo matidaduma akwarta para iti pagkasapulan nyo, Tatang. Saan nyo atip-tipidan ti bagiyo? Kastamat tandag iti kakabsat ko. Wen, anak, ada pa'y matpagsapulak. Makatulong pa'y matimat-mat gadak, anak ko. Mala, aganad kayo nga rod dita, Tatang. Di yu baybay anti bagiyo kastamot dananang. Umawag ak tumanen, inton adda panawon ko, Tatang. Lakay, nalpasan ti patarimaan tayo abalay tayo. Maragsakan lakit dininita. Wen, bakit?
Napintasan ti balay tayo ket naalwan mo ti panagbiag tayo. Dayta kat babaan ti tulong ken sakripisyo ni Nita lakay. Nagasat ta, tadaanak ta akas ken ni Nita. Wan nga raw. No nabiyag pa'y kumaday di Diego, amo ka maragsakan ka po'y tinapintas agasat ti kabsat na aninita. Ay, daksang gasat, tanasapa na pukaw ka na tayo ni Diego lakay. Amok, ano sa di naman ti ayan na ita. Naragsakan ni Diego. Gaputa tinungpal ni Nita akabsat na tibilin na kenkwana, sakbay apimusay. Maragsakan tulakit din ni Nita inton agawid bakit. Makita nanton ti bunga ti sakripisyo na ija abroad. Ay na, anak ko, maragsakan kami, tanakaawid kamutlaangan. Uray sakmat nanang, mailiwak unayan kada kayo. Kumusta kayon ngay? Kas makita mo't anak ko, nasaya atin ti panagbiag may. Kat sikat ti makagapo amin dagito, Nita. Nakarkaro pa'y ti kinaragsak ko tatang. Gaputan na tong palmatlaangan tinabayagan nga inararapaap ko abiyag para kada kayo a pamilyak. Ngam anak ko, nalipatan mo't ti bukod mo a pagragsakan. Saan ka mo't anak ki asawa, anak ko? Wan ka raw. Ni nanang mo't, saan nyo napanunutan day taabanag? Talaga siguro aday to'y tinaita ni agasat ko. Ti saanan ang makiasawa, tapno agdadan na tayo laangan asang kapamilya. Apay, saan nyo kadi akayat day ta, nanang? Nay, apay kit din nasaan ngay anak ko? Amok akas tamot lang ti ibaga ni nanang mo. Ipatpatag da ka unay. Ipatpatag kayo mat unay-unay, tatang. Nanang, katjak tumauma amang ipaay ti amin abanag ang makaparagsak kada kayo. Ikarikday ta kada kayo. Tinumpal ko ti karit iti pamilya. Ita, makunan ana saliwanwan ti panadbiagda dita Pilipinas. Siyak, ada apay laang dito'y Hong Kong aging ga ita. Gas iti nakunak iti damo apasat ti surat ko. Imbilang kun nga anak ko dagiti inaw-awer ko maanak ti kabsat ni Nana Corazon. Isodan tinagbalin a pamilyap dito'y Hong Kong. Dapkel mo ti panagyaman ko kanina na Corazon. Tano saan agapukan kwa na, awanak ko maditoy. Gan saan ko kumaan na ipaayan itinasaliwanwan a panadbiag ti pamilyak. Ado dagiti pagteng adomtan iti biag ti tao, at talagamot asaan anam namaan. Adda dagiti nasalam, kan addamat dagiti naragsak. Ket nairana anasaom apagtren tinagbalin apadas mo. Gapo iti ipupo sayday di manom mo. Nam ti saam anasagrap mo, nasukatan itiragsak,
Apaman ang napasaya at mo ti panadbiyag ti pamilyam. Daytoy ti agdadata a kinapudno pagayam ko. Makaited inspirasyon daytoy a pasaritaam. Amok ang nakaibati daytoy iti adal kadagiti padam na anak asaan ang naawanan iti namnama. Kalpasan dagiti panubok ang nagdalanan nyo asang kapamilya. May saka a pabulidanan na anak, Nita. Kararag ko tarabayan na katinamarswa, dapno agnanayon, ti kinaragsakyo a pamilya. Ti Masakbayan. Di ka di makauawat, Bubbles. Imbagami lang arudan kaninanang masaan da ka nakabailan na pagadalan pa'y. Umdasan na nakaturpos ka iti elementarya. Diyak kaya tatang, agadalak. Awan nga ro ti pangalaan mi iti pangpaadal mi ken ka. Apay aya nagtangken ti ulong. Basta agadalak tatang, diyak kaya ti agsarda nga agadal. Diyak laki titulok. Ay unay kakat nga ubingan aya. Di ka makauawat. Apay nga minapagsardangan dak nga agadal ngay. Anya laang ti agbalin ang masakbayak nung sardangak nga agadal. Ay, mabalin ka di Bubbles. Ingka maturugan ng ti makidiskusyon ka kanyak may papaniti day taabanag. Tatang, May isa, tatang, kayat ko nga dua. Sige tatang, inak nga rudan maturog. Pasensya ka yun. Dengdenggan kayo ka ni Bubbles nga anak ta itay Ilyong. Masyanak mo't kan kuana. Kaya't kung agtuloy kong mga agadal ng awan mo't nga rin ti mabalinan ta. Ilyong, No apay mo't nga minanay tao tayo ang marigrigat. No awan ti daga da kakamasong apakisuksukaya kabakan no saan tayo pa yun amangan. di ka kumamaawanan iti namnamalakay. Panunutom nga dapay dagiti nakarkaro ti kasasaad dangam da tayo. Menyang. Nagaasat tayo kit di tauray pa isang kaibaga ti daduma narigat ni panagbiag tayo. Saan tayo alumanglangan amangan? Gam ti daduma ngay, pasaray maminsan, wano mamidwalaangan ti may nga aldaw no manganda. Sa bagay, pudno day ta nga imbagam bakit. Talaga amat, iso asaan tayo nga iayan ti adda kasasaad tayo. Kas itinakunakon, nagasgasat tayo pa, ingam ti daduma, ta saan tayo alumanglangan amangan. Pudno day ta. Malangarutan, maturog tantan ni Rabiin. Napuyatan tan, bakit? Naliday ka mat, friend. Amahan nga min no saan ako nga agadal mo na. Anya? Saan dak ka na napagtuluyan iti high school da tatang ko. Ala, apay ngay. Amo mo ta marigrikat kami laang. Saan dak akabaalan a pagadalan da tatang. Iso nga amangan no jakon makaadal pay. Sayang mat sapay nasirip ka. Mona, Amukon. di anya Mona. Kasaritak da mama. Ibaga ka tulungan da ka. Kanya ko ng Bubbles. Agpakadak kada kayo tatang. Sapay lang ko matapalubusan dak. Apay, sa dino ti papanam. Amoy mata talaga kayat ko ti makaadal. Iso adyak kayat tapalabsan ti tulong dagiti naganak ni Mona agayam ko. Ne,
Anya ti kayat mo asawan. Tumulong ak ije panaderyada muna. Kasukat day ti panang paadal da kanyak. Anya? Pangaasiyo ko matatang. Sandak ko makagoray ti day ti abanag. Talaga ngamin akayat ko ti makaadal. Iso nga aramidak ti amin. Tapno matungpal day ta nga arapaap ko. Ay, Pangaasiyo tatang. Sapay la ko mata maawatan dak. Pangaasiyo. Ti amok, kaumatnap ni tatang ko iti empodnop kankwa na ti tulom ajaya dagiti naganak ni mo na agayem ko. Ada kabailan iti biyadda mo na, nam ti pakaradsakap, saan da akas ka dagiti dadumang ada kabailan na iti biyag, anang ato ti purwada. Nasingpat ni mo na karamanan dagiti dadakkel na. Aklunak a medyo narigat ti panagpaay ko iti panaderyada mo na, tamasapul nga agriingak iti masapa, tapno mapanak tumao ijay. Takadaw yan namin anariwat pa iti sampet dagiti agatang. Gapot a medyo napaggad para kanyak ti masapa amapan ijay, kinasarita dagiti dadapkel ni mo na datatang kananang ko, ano ipalubos da lakit di, agna udaklaangan ijay balaydan. Among Bubbles, anak. Jakla ko maumanugot ang makipagnaid kay Jaayan da Sir Simon. Ngampod no ti kunana napagad para kan kati masapa amapan ije panaderyada. Tatang, Idinto ano makipagnaid ka ni Jay, mayadayo ka iti paggad. Saan ka pa marigatan unay, tadalangan iti batog ti sularda ti panaderya. agyamanak ta maawatan dak. Ay, may kawa kami lakid di ka ninanang mo, Bubbles. Sana bali tatang, taagawi dakmat kada Sabado kan Domingo. Anak, Iso ama kapag iniliw tayo latta. talaga na iduma ka kadagiti kapadadam anak ko. No apay mo't kami nakastoy ta adda kabibiyag tayo Terumbang kumakan kakat makiay-ay-ayam kadagiti kapatadam. Tapno may papas mo mo ti kasta nga edad mo. Saan nga kasta nga agtrab-trabaho ka tapno makaadal kalaeng anak ko? Sana bali tatang, napatpatag kanyak ti agbalin ang masakbayak. Iso nga awan anyaman na. Ay, Bubbles, anak. Agyamanak ta pinalubusan dak itikid daw dagiti naganak ni Mona tatang. Agyamanak unay. No kasta? Tultulungan da kamat dagiti dadakkel ni Mona? Wen, dagiti dadakkel ni Mona ti mang papaadal kanyak. Oh, kasta gayam. Nabayag kan ditoy? Makatawanan. Dito ako na nagnaad, sipod na ulilaak. Agis eskwela ka? Saan? Mabayinak namin na sumrag iti pagadalan. Taado dagiti ng sorsordo kanyak. Apay. Jakmot na mo. Siguro, gaputa ulila ako na demang. Saan matarumbang asurduan da ka? Gaputa ulila kan saan aya? Kumaa? Ngamjak man mo no apay akas jeter aramidan kanyak dagiti nagbalin na kaadalak idi. Ada ngamin at talaga dagiti surdo a kaedad ta. Tirumbang laang, agbalin ka anatibker. Di mo ida ikaskaso. Bubbles?
Adalataken ka no kayat mo nga ituloy ti agadal wenno saan. Si kalaang ti makadesisyon iti dayta. Amom ka di analaos ti iliw mikan ka anak ko. Agpaiso tatang? Wen Bubbles. Agasumot nga ita makalawa sa saan da ka anak kita. Italaang anagawid ka ta Sabado no bigat. Awan sarak mo iti pagadalan. Tatang, Kahit kumusta mo ti panagtulong-tulong mo iti panaderya da muna ngay anak ko. ayos mo tatang. Saan ka kadi amarigatan anak? Sigurado ang masapa ka ngamin niya agreeing ta masapa at tumulong kay ti panaderyada. Sakto laang matatang. Kabailakmat. Ay, unay mo't ngamin. No adala ko makabailan tayo iti biyag. Saan ko man amasapol nga makipagnaad ka pa iti sabali abalay anak ko. Ha? Saan ko maamasapol at tumulong kay ti panaderya tapno makaadal ka laan. Aday ta kayo manen tatang. Mamin ano ka din ngayon bagak kada kayo asaan arumbang akasta kayo. Bubbles anak. Laglagay pa nyo nga aramidok ti kastoy. Saan lang nga para kanyak. Karaman kayo a pamilya. Tano agbaligi ak tatang. Mairanod kayo mat. Nung mapasayaat ko ti biyag ko, karaman kayo mat aguminawa. Ay, Oh, saan kayo nga agsan na ay itinaunag? Saan yon asidiran ti Baguio, tatang? Tinapatag ita, maituloy ko ti agadal. Ano san tayon ti agsisinay ti sumagmamano nga aldaw? Sa nabalit agawid akmat dito'y balay, tunggal awan ti sarek ko. Makapagiiniliw tayo matlaeng, tatang. Apay ka na yun nakasarita nak Bubbles. Apay dong, di mo kadi kayat? Kan maysa, awan mo't dakas na san kadi? Wan mat kit di Kan maysa, agpada ta atultulungan ti pamilya ni Mona. Agpada ta nga ada iti puderda. Tila ang nagdumaan ta, makaawid aki balay mi kada Sabado kan Domingo. Ngamsi ka, ada kalatan ditoy. Amumot ng ulila ko na dumang sanaya. Imbagak daytakan kay di. Wan, ngam awan panggap ko amang sayar iti riknam. Ibagbagak laeng na anya tinagdumaan ta. Bubbles? Apay no ituloy mo ti agadal dong. Ha? Sayang ngamin, nang runakan ka taulilakan. Masapul ang makaadal ka tapno adan to napintas ang masakbayam. Sigurado nga umanugot dagiti dadakkel ni Mona no kidawam kadakwada nga agadal kamot laeng. Nga ta, Bubbles? Mamati ka kanyak dong. Kat masiguradok, maragsakan da pay kit di no maamuan da kayat mo ti agtuloy nga agadal. Kat idi matan ang nakakarupay ang nagsiningad kami. Nasingpat ni Dong kan nagaget. Isumaimanobot matadagos da iti dadakkel ni Mona,
idi kinid daw na ang makaadal matlaan. Pudno anabatin iti duatawan kada kami ni Dong, nam saan ang nagbalin alapod day takankwana. Engkarinang nga ikagumaan na ti agadan, tapnad dan agbalin nga igam na iti masakbayan. Aging ga iti nakaturpus kamin kan ni Mona iti high school. Detamat din ang nagpakada-kada kami ni Mona, tanapandan asang kapamilya iti balasiw tao. No pa'y kastamanang saan kami anaawanan iti panggadan kan ni Dom, tain rekomendada kami nga agtrabaho iti gayamda na adda karinderyana iti ilimi. Tila ang ayan ti adat na, masapul na agkasera akmatan ijay, tamarigatan ak unayan no agawidap kadamalpas ti trabaho iti rabii. Medyo narigatan ap idi manang, taagadalak iti eldaw, alpasan na, agtrabaho ak iti pakanan kalpasan ti klase. Agayan ayat kami idin ken ni Dong, iti daydi agundaway. Makabanuga talaga. Nagsakit ti bukot ko. Umay ka, tamasahyan ka. Oh, dita banda. Dita tinasakit Dong. Nakakahasi kan, Bubbles. Apay nagsardeng kan ngagtrabaho. Tay pa may samlangin ti agadal. Pangalaak nga iti gastusak nga agadal. No agsardeng nga agtrabaho. Syaklat ang tagtrabaho, ah? Anya, ngam oray si ka. Agad-adal kamot Dong. Agas-gastos kamot laeng. Tipanggap ko. Agsarding ako nga agadal. Kat igaod ko tagtrabaho. Tapno masuportaran kay ti panagadal mo. Anya? Maawatan na kumabubbles. Ti importante ita, makalpas kay ti panagadal mo. Ay, diyak kayat Dong. Kayat ko makaadal kamot. Tunuyan ta nga agpadpada ti arapaap ta. Laglagi pam daytoy. Saan arumbang amalapdan dagiti arapaap mo, gapulaang kanyak. Ay ayatin ka ngamin, Bubbles. Unay-unay. Ay ayatan kamat Dong. Dong. Sa bali tinadlaw ko kun ni Bubbles idinauda nagawid dito'y minyang. Ilyong, Kaslada nagbaliwan tilangana. diyak kayat apanunutan nga maadaatap ko lakay. Anya day taminyang. Panagkunak kat masikog di anak ta. Anya? Kasta ti atap ko, kasta tinadlaw ko kenkwana. Nagar-aramidan ni Bubbles no podno day tanga atap mo minyang. Ilyong, Kasanupay amatunoy na tarapap na ngay no podno amasikog gaya man. diyak amo Ilyong, diyak amo. Masapol ang makasaritak ni Bubbles. Masapol ang maamuan talupod no ti atap mo. Kano asino tinobyo na no bilang tapudno amasikog. Parikot na ito'y Dong. Bubbles, saan ang maibilang nga parikot ti kasta kasasaad mo ita? Parabor da ita. Dong. Nagayatan ta adwa dagiti napasamak iti nagbagtan ta. Pwera laengen no. Napilitan ka laeng ka dagiti agundaway. Saan nga iti kasta, Dong? Ngam ada arapaap ko anas kan aton uyak. Kasanupay amaragpat ko dagiti arapaap ko no masikugak matan. May sa asaludsod. May sa asong bat Bubbles. Ha? Ay ayatin na kadiw no saan.
Apay kastamot ng tidamdamagam. Pagsalsalod-sudan ka, Bubbles. Ay ayatin na kuno saan. Siyempre, ay ayatan ka. Alagan mo't nga agsagmakakan ka no saan ka nga ay ayatan. Matlagayam. Awan nga ron ti parikot. Kasano ko mga ibagam nga awan ti parikot kat agdadata nga adda? Masikuga kundong. Kasano pa yung agadalak no dakkelton ti tiyan ko. Italik mo ti amin kanyak, Bubbles. Agtalik ka kumakanyak. Siya kung ti makamoy ti amin. Panagkita kan panagrik na kat natak ng batalalaki ni dong anak ko. Kat pakaragsakak ti panangitulod na kan kadito'y balay, kan ti pan nakisarita na kada kami kaninanang mo. Tatang, Husto ti kunana, Bubbles. Saan arumbang ama stress ka gapo iti kasasaad mo? Ang mga noan niya pa iti mapasamag iti sikog mo no bilang laan. ngam sayang tatang. Kapilitan nga agsarda nga kon. Anya ngay nga rod anak ko, sa balimot nga minan tinasumok mo iti panagkasiram ijay ilay, kabayatan ti panagadal kan panagtrabaho. Tatang, pangaasiyo. Saan dak kumamot akaungat? Saan ka kaunghed? Takas iti nakunakon, nataknong mo't alalaki ni dong. Mamati ak adi nakabaybayan. Ay, masaya nga naklang anak ko. Tatang, Agaman niya nga rod ngay, adaditan. Tinapatag ka niya, nakisarita kada kami kaninanang mo, day siya adaw. Katayonak ti plano na. Agin na naka dito'y balay, kabayatan ti panang isikog mo, iti damo nga anak yaw. Kan, ti panagsardang mo pa lang nga agadal. Saan narumbang nga agbanog kan may stress ka, ta mga noan niya pa iti mapasamak kan ka kan iti ubeng. uwan tatang. Agtong palak, tadyak mo't kayat nga da mapasamak iti agbalin nga anak mi. An nadak ti sikog ko, takas iti nakunakanyak ni dong. Parabor daytoy, saan kat aparikot. Kayat ko asideran ni Dong, namjak maaramid, takas ko na nangaroden, nagayatan mi matadwa dagiti napasamak kada kami. Pagyamanak matdanan ng kantatang ko tanaawatan dak, nam tinagbalin aparikot, iso tinagdudu maasayang guseng manipod kadagiti kalugaran mi. Banag anang sair itiriknak, kas tamoten itirik na dagiti dadakkel ko. Palabanak man ang Amy, namjak man amot kasla nagkapsotak dapo kadagiti sayanggusan. Agingga ang nagpasnayak, kat naawananak matan itiganas na agsubli ang nagadal, taim pa may sapti panawan ko iti anak mi kanidom. Nidong tinagtuloy ang nagadal kabayatan ti panagtrabaho na, kat si papanakkalak amang ibaga, anagbalin anabaligi ti asawak. Ita, adda natalgad at trabaho na, kat plano min ti agkalaysa. Tila ang ayan ti adat na manang, adulat pati sa usao dagiti kalugaran mi. Isoon ako nak iti damo apasat ti surat ko,
Naamangan no adu ti mang batikos kanyak no maamwanda ang nagpaidrama ak. Ngam itidaksid ti amin manam, agtaltali na erd anatib kertilin nangan mi kanidong, kastamot tan nidong iti pamilyak. Daytoy ti pakasarita ak manam. Namrunak at din nakamot binaybayan nidong, takas iti nakunamon, dandani kayon agkalaysa. May panggap itinamim pinsan a panagsardang mon nga agadal pagayam ko, panagkunak kasayaatan no ituloy mo matlaan, tasayang. Kastoy ti makunak, ibilang mo akari ti amin a mapaspasamak kada kayo ita. Tamasigurado ang nakarkaro pa'y naadbalin ka anatibkar, amang saranget kada diti panobok adumtang iti biyagyo.